Къамел деш ю Маршо радио. Халкъо хаьржинчу Нохчийн Республика Ичкерин президентан Масхадов Асланан кӀентан 43 шо ду. Веха Норвегехь. Маршонан бахьо, «Сан да нохчийн президент» книган автор ву иза. Шайна дуьхьал лаьттачу блогерца Абдурахманов Тумсоца иккхина медиа тӀом дӀахьуш, Кадыровн гоно сийсаз яржаго цунна шен ден цӀе. Декхаре хуьлу доцург дуьйцучарна дуьхьал хӀотта. Аса Масхадов Анзор бехке во, тӀом боьдучу хенахь дена уллехь цунна гӀортор а хилла Ӏийна вацарна. Бохучу махкахь вара иза. Цкъа Малайзехь доьшуш ву олура, юха Малхбалерчу комфортехь цхьаьнакхетаршка вахана лелачу шен дена юххехь нислора. Эхь хета дезара кӀантана иштта хьийза, элира Нохчийн Республикан парламентан спикеро Даудов Мухьаммада социал машанехула Абдурахмановца къийсалуш. Анзор, тӀаьххьарчу хиламан тӀера долора вай къамел. Даудовс хьо экам кхиийна кӀант ву, генарчу бовха махкахь Ӏийна хьайн дас, мостагӀашца тӀом бечу хенахь, элира. Ша юьхьӀаьржа хета везара иштачу кӀантана, бохура цо. Хетий хьуна хьо юьхьӀаьржа? Вер вац со иштта нахаца къовсаме. Цара шайн кхетам бехачу оьрнашка дӀатакхор ву хьо. ТӀаккха хьоьшур ву шайгара говзаллица. Со бакъ ву баха декхаре вац со. Делахь аса ларам бо шу белхан, хьожа хьуна жоп дала. Коьртаниг ду, къам духкуш хьийзина вацар. Диснарг дерриг а лов ас. 2000-гӀа шераш дуьйлалуш сан дас элира соьга: «АллахӀна хьалха, нахана хьалха атта хир ду хьуна, халчу хьолехь хьайн халкъана ахь гӀо дахь». ДагадогӀу Кадыров воккхачо журналисташка ша дечу къамелашкахь со республикан ахчанах Малайзехь сакъоьруш лелабаьхна. И аьшпаш цо юха-юха буьттура 2004-гӀа шо тӀекхаччалц. Ткъа со Малайзера дӀавахана шо-м 2001-гӀаниг дара. Аса со волчу кхойкху махкахой цецбовлура, Нохчийчохь тхоьга-м Масхадовн доьзал моз хьоьгуш беха ма олу. Юха а боху ас, кхечу нохчичул тоьлла ца хилла тхан дахар цкъа а. Со кхин цхьаъ хьажийра сан дас Малайзехь Нохчийн Республикан Ичкерин векалца схьаяьлла. Меттигерчу Ӏедало мага а деш, иза оха кхочушдира. ТӀаьхьо дас уггаре коьрта шен декхарш кхочушдеш векал вира сох. Информацин болх бара суна тӀехь дукхачу декъана. Нохчийчуьра ирча хьал дуьненна ма-дарра довзийтар декхаре вара со оцу балха тӀехь. Оьрсийчоьно дечу зуламех лаьцна хуьлура аса яржо информаци. Цундела айхьа ойла ел, мел мах бу Даудовс дечу къамелан. Да вийначул тӀаьхьа тхо кхечу пачхьалкхе дехьадевлира. Халчу хьолехь бара тхан доьзал. Тхо цкъа лачкъо а гӀиртира. Хьалхарчу тӀамехь хьо дена уллехь хилла. ХӀетахь мел хан яра хьан? 17 шо дара сан. Соьга дас элира: «Кхана дуьйна суна уллехь хир ву хьо». 1983-гӀа шарахь дара цо соьга и дешнаш аьлча. Цунна ха деш, цуьнца дӀасалелара со оцу хенахь. Шо даьлча тӀом белира. Оьрсийчоь тӀелетара тхуна. Айса бинчу тӀамах лаьцна дийца товш ца хета суна. Сайн декхар дара аса кхочушдинарг. Дукха хан йоцуш ца ваьлла даржийна аса машанашкахула оцу тӀамехь тхаьшна го бича тӀе деза герзаш деттачу деношкахь дехна суьрташ. Масала, Шаманов Владимир инарла коьртехь волчу дакъош гоне лаьцнера Шела. Тхо цигахь дара. Дас сацам бинера тӀамца и го бохо. ГӀала йохочуьра кӀелхьарйоккхуш вара иза. Хьайза юьсу Шела караэцна, цигахь зачисткаш ян хьаьгна дара оьрсийн эскарш. Го тӀамца хадийра оха. Оьрсийн эскарш уллехула девлла дӀадаха а бен ца дуьсура. ШолгӀа дийнахь Шаманов хиира тхо цигара арадевлий, ваха меттиг ца гуш дог детта ву бохура иза. Хьалхара тӀом чекхбаьлча, ден цхьадолу гӀуллакхаш дӀахьош референт Ӏийра со. Иза махкара арарчу цхьаьнакхетаршка вахча, цуьнца лелара. 23 шо дара сан хӀетахь. Ахь хьахийначуьра, дозанал арахьарчу цхьаьнакхетарех хотту ас. ХӀун паспорт леладора шун дас? Советийн, Оьрсийчоьнан я Ичкериниг? Кадыровн гоно олу-кх, цо Оьрсийчоьнан паспорт леладора. Сан метта оцу хьан хаттарна жоп делла хьалхо. Кадыровхоша паспорт тема гӀаттийча, Масхадов Аслана Оьрсийчоьнан паспорт леладора ша махкал араваьлча, цу тӀе ши корта болчу аьрзун мухӀар а тухура, Оьрсийчоьно санкцеш луш лелар бохуш дийца даьккхича. Уьш аьшпаш буй хоуьйтуш, гайтина машанехула сан ден паспорт блогеро Абдурахмановс шен эфирехь. Тхуна мехкаш даха яла визанаш яра гойтуш. Дацара царна тӀехь Оьрсийчоьнан мухӀарш. Хьо ваха дагахь волчу пачхьалкхан векалто бен ма ца лой визанаш. Тхо тхаьш доьлхучу пачхьалкхе кхача Оьрсийчуьра ца довлара новкъа. Бакух я Истамбуле доьлхий довлура. Цул сов, шен кема латтадора тхуна цхьана нохчийн бизнесхочо. Тахана а ду сан Совет пачхьалкхан паспорт. Цунна чоьхьарниг а ду, Литван маттахь ду тӀера йоза. Паспортах лаьцна дийца даьккхина. Хьовсал, Масхадовс Кремло шен аьлларг дора шуна бохуш. Шайн мохк шаьш бохкарна бехказбовла гӀерта уьш. Массо а хӀуманал беламе ду, багах чопа а оьхуш цара дуьйцург, ерриг Оьрсийчоь а хадийна ваха веза Соьлжа-ГӀалара Вашингтоне я Лондоне а боху. Школехь маса класс чекхъяьккхина цара? Мел йевза географи? Сурт ду сан дена цхьана пачхьалкхе ваха иза араволуш даьккхина. Ичкерин паспорт ду цуьнан карахь. Журналисташа масийттаза хаьттира цуьнга паспортах лаьцна сетахь. Цо хӀоразза а жоп лора: «Нохчийн Республика Ичкерин паспортца воьду со». Паспортах доьзна дац дерриг а. Таханлерчу хьаькамашка хьаьжча, Нохчийчоьнан президент санна тӀеоьцура сан да Цхьаьнатоьхначу Штаташа, Британино, кхечу махкашкахь. Кадыровхой тӀе ца оьцу уьш Оьрсийчоьнан патриоташ хиларна. Оьрсийчоь охьатаӀо гӀерта Цхьаьнатоьхна Штаташ а, цуьнга ладогӀа мехкаш а. Иштта жоп хезар ду-кх хьуна Соьлжа-ГӀалара. Уьш Европе ца буьту, цаьргара муьлхха а зулам дала тарлуш хиларна. Масала, зуламийн диктатурин буха тӀехь лаьттачу ражах бевдда малхбале баьхкинчу нахана дуьхьал. Таханлерчу Нохчийчуьра и дӀа ца уьдура нах Ичкерера. Оха тхайн къоман суверенитет кхайкхира. Тхо Оьрсийчоьнах даймохк мукъабаккха гӀертара. ХӀинца а гӀерта. Оха кхерамзаллин гаранти лоьху тхайн къомана. Оьрсийчоьне, цунна цигара Ӏедал хийца ма-лиъ, керл-керла тӀемаш ца болабойтархьама. Тхан къона пачхьалкх маршоне кхийдара. Паспорташ дара тхан тхаьш. Уьш схьаоьцуш дара наха. Оха ахча а кечдинера арадаккха, иза лела ца кхиънехь а. Цу тӀе Нохчийчоьнан Республика Ичкерин Конституци 1992-чу шеран бӀаьста араелира. Ткъа Оьрсийчоьно и санна долу шен документ ца даьккхира юкъа 1993-чу шо доьрзуш бен. И дерриг а оха дира, тхешан мохк го баьккхина къевлина латтош а болуш. Уггар доьхнарг ду кадыровхоша маьждигашкахь Делан цӀе а йохуш, маьттаза мотт лебар. Кхин нах эшна бийриг ледара адам ду. Шен ирчачу маттаца массарел хьалха ша бехво цо. Шайн кхин дан хӀума дацарна йоккха хиллачу зудчунна кхерамаш туьйсура цара, сан нанна а, тхан гергарчарна а. Товш дац иштта хьийза я боьрша стагана, я бусалбана а. Паспорташ доькъар, ахча арахоьцар Ичкери ян ма яц хӀинца. Ичкери юьйцу даима, Далла бу хастам, ца лекъна маршоне лаьтта хьогам. ГӀалаташ ца дуьйлуш ца юьсу цхьа а пачхьалкх. Тхоьца дара уьш. Дено-дено хийцалуш хьал долуш, дозанаш къевлина, го баьккхина хӀиттина эскарш а лаьтташ, Оьрсийчоьнан къайлахчу сервисаша кечбеш керла тӀом болуш. Оьрсийчуьра бахархой гӀайгӀане бохуш хӀума хила дезара цигарчу куьйгалхошна, тӀом шайн ма-лиъ боло магар. Доккха хӀума дац шайн махкахой чохь бийшина Ӏа цӀенош лелхийтар, нохчий бехке бан бахьана даьлчхьана. ЦӀенош нохчаша лелхийтина ала дац гайта цхьа а тоьшалла а. Мелхо а, дуккха а ду и зуламаш Ӏедална къайлахчу некъашка диний хоуьйтуш тоьшаллаш. Иза дара Полони дӀовшица вийначу Литвиненко Александрс баьхнарг. Лаьцнера Рязанехь ФСБ-нера нах. Адамаш дехаш цӀенош буха шекар а тардина гексаген диллинера цара. Дагадаийтал, 1999-чу шеран марсхьокху беттан 18-чохь пачхьалкхийн Думин болх боьдучу Жириновский Владимира дина къамел. Спикерна Селезнёв Геннадийна бехк белира цо, Волгодонскехь цӀа эккхийтина цо стенна аьлла. Иза хила а хиллале, цо и къамел дина кхо де даьлча, стенна эккхийтира оцу гӀалахь цӀа аьлла. Лелхийтинчу цӀенохь дерг кӀезиг дукха довзуш хӀума ду. Бакъ ду, Селезнёвс Волгодонскехь бохам хилла аьлла, кхо де даьлча бен ца эккхийтара цигахь цӀа. Ас кхин хоттур дара хьоьга. Масхадов Аслан халкъо хаьржина вара. Ткъа стенна магийра цо Басаев Шемална Дагестане тӀом бан ваха? Мега, са а ду тӀаккха хаттар. ТӀом бинчул тӀаьхьа Басаев шен цӀа стенна ваийтира Оьрсийчоьно? Мичахь дара Нохчийчоь шен кхаа гонан юкъахь ю бохуш телевизор чохь дозаллина эскарш? Хьаннех яьккхина ма яц Басаев тоба яхана я юхаеана меттигаш? Дагестане тоба яхийтар тӀом болорхьама Москван кечйина хилла операци юй те аьлла хета суна. Бахьана ма дарий оьшуш. Масийттаза Карамахий, Чабанмахий ярташка хӀун эцна вахара цул хьалхо Степашин Сергей? Масхадов ша машаре кхайкхар Москвано стенна дитира тидамза? Дукха ду хеттарш, амма Оьрсийчоьнна ца тов шайга цхьаъ хоттуш. Басаевх дерг аьлча, иза оцу хенахь вацара нохчийн Ӏедалхошлахь а, вацара Ичкерин эскарийн декъашхо а. Шен доттагӀаш Хачалаев а, Баудина а дехча, вахара иза цига. Ткъа уьш бевдира тӀаьхьо. Шемал кхеттера шена цара тешнабехк бинийла. Оьрсийчоь тӀелата кечлуш юй хууш, сан дас дийхира Къилбаседа Кавказерчу республикан лидершка тӀом юхабоккхуш гӀо дар. Хууш ма дара, иза болалахь дакъа массарна а кхочург дуй. Сан да новкъавелира Дагестане ваха, цигарчу куьйгалхошца бертан къамелаш дан, амма цуьнан машенан ковран тӀе герзаш диттира. ТӀом Москвано хӀета-вета болор бара. 1996-чу шарахь дуьйнера иза цунна кечлуш. Хьайн дех дозалла дой ахь, муха го хьуна Масхадовн некъ? Сан да оьзда, ша могӀара стаг хеташ адам дара. Ца дезара цунна дозаллаш. Сан дас магуьйтур дацара шен суьрташ ког баьккх-баьккхинчохь дӀасадетта. Цунна дезарг шен къам дара, хьаькамалла дацара. ХӀора кӀантана ву шен да турпал. Ас дозалла до иза даиман машарехь лаьттина хиларх, тероран цхьа а кеп тӀеоьцуш хила яцарх. Сан да адам дара, бӀаьхо а вара. Тоьшалла ду хӀора Нохчийн Республикехь Ичкерехь тӀом сацор ша омра динчу деношкахь вийра сан да. Машар а кхайкхина, Оьрсийчоьнан куьйгалхошка куьг кховдош вистхилира иза. Дуьххьара деш дацара цо и тайпа къамел. Амма иза вийра, яцара Кремль машар оьшуш. ХӀун ойла юссу хьоьга хьайн да Даудовс емал вечу хенахь? Иза ша веха лелийна Кадыровс, зӀенашца шен кертарчу жӀаьлин буьнах а вихкина, чӀагӀдо-кх шайн лаамехь Украине баханчу нохчийн тӀемалойн баьччас Осмаев Адама. Цо дуьйцучуьнга ладугӀуш ойла йо ас, мел кӀорга хила деза стаг чувужу эхьана Ӏийна, мостагӀчунна дуьхьал лаьтташ кхелхинарг эшча веш. И саннарг дуьйцуш, шен къам дохкарх ша цӀанво цо. Шаьш халкъ дохкадар хьулдеш, динарг нийса хоьттуьйтуш ютту цара тӀекхуьучу тӀаьхьенан коьрта чу шайн пропаганда. Шаьш шайна ма-оьшу шардина цара хилларг. Дерриг а до тхан къоман турпалхой бехбархьама. Хьан а хӀуъа дийцарх хир дац церан аьлларг. ТӀебехкинчу мостагӀех летачу нахах тхан къомо даиман бехна турпалш. Муьлххачу нохчочуьнга хатта, мила ву Ушурма-шайх я обарг Зеламха, цхьаммо а эр дац хьоьга, уьш къам доьхкина нах бу. Къам гора тоха гӀерташ агрессорх летта уьш, нохчи байинчу нахе куьг ца дала летта. Ахь буьйцу тешнабехк тахана селхана бина ма баций? Масхадов сийсазвар стен долийна хьуна хетарехь кху муьрехь? Оьрсийчоьнан куьйгалхоша луург ду кадыровхоша дийриг. Ша тхан да вийча, тхо мел гӀертарх а цунна дакъа тхоьга схьа ца делира Кремло. Оьрсийчоьнан куьйгаллехь со тешна ву тахана а бац тхан лаам кхочушбан нах. Патриархе Кирилле тӀехь дира оха дехар, гӀуллакх ца хилира. Оьрсийчоь бен дац декъерца тӀом беш. Сан дас цкъа а дийр дацара ишттаниг. Дакъа дӀа ца далар ца догӀу я динца а, я адам кхетамца а. Хилла иза мостагӀа, амма вийна, иза вац кхин. Шаьш вийначун дакъа оьзча, яхь йолчу наха дӀалуш хуьлу. Соьлжа-ГӀалин оьрсийн эскарш тӀетаьӀначу хенахь, церан дукха нах бела Ӏохкуш гой, сан дас тӀом сацабе, шайн салтий декъерш дӀалахьде олура инарлашка. Вукхара кхин а чӀогӀа герз кхийса доладора. Дас цхьа а хӀума ца доьхуш, шайн бераш лоьхуш махка лаьцначу Оьрсийчуьра дай-наношка дӀалора йийсаре бина эскархой. Нохчийчоь тахана муха гойла лаьара хьуна? Суна сайн къам маьрша ган лаьа, цхьаммо лелийна лелош доцуш. Ган лаьа Нохчийчоь кхерамзаллехь. Дала лардойла тхо рогӀерчу тӀамах а, тӀамо бохьучу баланах а. Хьуна гарехь, мила ву республикехь коьртаниг? Путин Владимир я Кадыров Рамзан? Шел лахарниг хӀоттош верг ву коьрта. Даймахка юхаверзур вуй хьо маца а цкъа? Веза Воккхачун карахь ду дерриг а. Интервью кечйина Кавказ.Реалино оьрсийн маттахь, гочйина Маршо радионо.